Lakin bizim için daha mühim bir husus var. O nedir hünkârım? Demiryolu Hicaz'a vardığı vakit Türk mühendisler işi öğrenmiş olacaklar. Zaten oraya kadar Alman mühendisler çalışacak. Türk mühendisler teknik meseleleri öğrenmiş olacaklar elbet. Ancak geriye kalan çok az kısmını neden Alman mühendisler tamamlamasın? Ya da diğer Bağdat'a gidecek demiryolu için aynı şartı koşmuyorsunuz. Kutsal topraklara gayrimüslim giremez Karasu Efendi. Tabii. Hususen Medine-i Münevvere'ye 20 kilometre kala işçiler çekişlerine keçe döşeyecek. Onun için hünkârım. Çünkü orada Fahri Kainat Efendimiz metfun. Çıkacak sesler o mübarek beldeyi rahatsız etmesin. Allah'ım sen sevgili peygamberinin huzurunu düşünen Sultan Hamid kulunun kalbine ferahlık ver. Belalardan uzak tut. Hünkârım.